Blung hlâo kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơnit anai kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ră ruai, hăng tơlơi hơdip, hăng tơlơi phiăn. Yua anŭn ta hơdip lŏn ala anai met wa. Rĭm čô kâo hmư̆ tơlơi ră ruai. Laih dơ̆ng kâo găn tơm ƀing pôl đaŏ, ayŏng adơi ta, laih dơ̆ng wơ̆t ƀing hmâo đaŏ. Ră ruai kơ tơlơi hơdip, tơlơi anai ñu lu, tơlơi truh phara phara. Yua kơ tơlơi truh phara, yua abih bang bruă. Ta găn lu tơlơi rŭng ih. Đa đa lĕ prăk ƀu yôm ôh. Ƀu yơh, ñu pơhiăp. Mơnuih yơh yôm. Đa đa lĕ kơnơ̆ng đaŏ yua lĕ yơh. Anăm kơnang kơ ƀu kơdrăm kơnăm lŏn ala. Anŭn kâo tơ pơmĭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Đa lĕ dơ̆ng, ñu lĕ anŭn, ta ƀu kiăng ƀlơ̆ng bơngăt lui, lui hrơi mơgi ôh. Hrơi mơgi lĕ, ai hrơi mơgi. Čim brĭm gơ̆ gơ̆ ñu lĕ. Čim ngek, čim ƀôn. Ƀu hmâo tông, kăn hmâo sang, kăn hmâo hma rah lĕ mơ̆. Samơ̆ Ơi Adai čem ñu, grăp hrơi mông mơ̆n. Laih dơ̆ng ăt ñu hmâo sa lăm sa drơi anŭn, hmâo ta sĭ. Laih sa klăng. Anŭn yơh. Anŭn kâo tơ pơmĭn Yuan yua đơi suy luận, ñu yua sưu tầm anŭn tơlơi pơhiăp anŭn lĕ. Ñu kiăng ta thâo jĕ kiăng mơ̆ Ơi Adai. Abih bang bruă. Ta anăm rŭng răng lu ôh. Anŭn kâo pơhmutu tơdah hlơi pô ñu hiăp, kiaŏ tơ pơhiăp Ơi Adai, Ơi Adai ñu lĕ dua gah mơta. Pô pơhiăp. Mơsĕ đaŏ dua gah mơta. Yua kơ lĕ kâo lĕ đaŏ dua gah mơta, ih jah pơ anăp djơ̆ jah pơ tlôn djơ̆ mơ̆. Anŭn met wa. Anŭn tơlơi anai kâo ră ruai pơhmutu sa čô anŭn lĕ, prăk ñu 100 triệu anŭn tơm yơh prăk ñu. Ñu ƀu kiăng ming lĭm gi dah ñu lĕ, ƀơ̆ng pih anai yơh. Gi ăt hmâo mơ̆, ăt hơdip mơ̆ gi ñu lĕ. Hơdip mơ̆. Yua kơ tơlơi anai, yua kơ mơnuih ta lĕ. Ta mă bruă, ta mă rai anai, mơ̆ ming lĕ gi, ming gi, ming lĕ gih. Anŭn kah ta hmâo tơlơi hơdip, yua dah hơdip kơ asar anai. Kơ dah ta ƀơ̆ng pih prăk ta mơ̆ tui ñu, 100 triệu anai yơh, ta ƀơ̆ng pih ñu yơh, mơ̆ tui ñu. Ta kiăng ƀơ̆ng pih rai anai gi Ơi Adai brơi mơ̆ kâo dơ̆ng. Ăt hơdip mơ̆. Samơ̆ anŭn ta gi hiư̆m pă ih thâo. Hrơi gi ƀu thâo lui pă ôh, hrơi gi hiư̆m pă ñu jing ta ƀu thâo. Yuan pia anŭn không ai đoán được ngày mai anai yơh. Hrơi anai ñu pral hrơi gi ih djai. Anŭn ñu phara, anŭn ta khŏm ñu yua suy luận tơlơi pơhiăp anŭn. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ƀơ̆ng huă kar kaĭ mơ̆n, anŭn kơ mơi thŭn 2001 met wa ayŏng adơi ƀôn sang, kâo ruai kơ lĕ tơlơi awăt tu ta. Laih dơ̆ng tơlơi ta ka ƀu thâo kơnăl anŭn mơ̆ng tơlơi pơtrŭn kơ bruă thŭn 2001. Prăp met wĕ ta ih, ayŏng adơi ta mơ̆ brơi, pơtrŭn brơi. Laih dơ̆ng đĭ ih arăng či tŭ đuaĭ yơh. Đa đa ta ƀuh rơbang rơtŭ đuaĭ đa anŭn hma ta lui yơh. Đa lĕ rơmô arăng lui yơh. Rơmô ta sa drơi, đa dua drơi, đa rơma drơi. Đa sa hơbôh sang rin ƀôn sa drơi asâo đôč đa. Pơmĭn hlâo drơi dah ta djă anŭn ta đuaĭ arăng rŏng tŭ mơ̆ mơnuih arăng thâo tŭ dram gơnam ta ôh. Pơ ƀing Yuan pia nhẹ dạ cả tin anŭn lĕ, hiư̆m pă. Hur har đơi khăp kơ lŏn čar, kiăng kơ tơlơi pơtlaih kơ ană ƀôn sang. Sĭ yơh mă. Sĭ abih mai yơh. Đa hmâo 1 sao, sĭ 1 sao, hmâo 2 sao, sĭ 2 sao yơh. Sĭ lŏn. Hlơi hmâo rơmô, sĭ rơmô, hlơi hmâo bui ƀơ̆ng bui yơh. Pô sang ha čô dŏ sa drơi asâo hĭ gir ƀơ̆ng hĭ mơ̆n. Yua anŭn kâo pơmĭn kơ lĕ anai kâo čơt hlâo met wa. Anŭn ta tơlơi đaŏ ta Yuan yua lĕ anŭn ngŏng kă, nŏng kă đơi. Anŭn pơhiăp Ơi Adai ñu brơi ta pơñen abih bang bruă hơget. Ta thâo. Ih pơmĭn lăng. Pơ hiư̆m pă, kiăng ur krao pă. Thŭn 2001 tŏk mơtŭl ră čŏng biêng yơh. Đa pơ xã, đa pơ huyện, đa pơ tỉnh ră mă yơh. Đa rơkơi dŏ sang krư̆, đa bơnai dŏ sang krư̆, đa ană dŏ sang krư̆, đa ruă drom sa jrăn đơi dih pă. Lŏn ih sĭ laih. Pơ prăk ih sĭ lŏn hiư̆m pă, sĭ lŏn mơ̆ anai pă ih djă nao, ih nao ur krao. Kơnuk kơna mă abih, công an mă abih. Ih ƀuh yơh. Či thâo ngă. Pơ ha čô lĕ ƀuh kâo anai ƀu kiăng sĭ lŏn kâo. Thăm anŭn thăm anai. Ming lŏn kơ ai kơ kâo tŭ tlaih kâo đôč kâo ƀu kiăng sĭ lŏn, arăng truh kâo truh mơ̆n. Ñu lĕ djơ̆. Anŭn anai ƀu hmâo phara lĕ mơnuih ta ƀơi hơdip lăn mĕt wa. Mơnuih ta tŭ hăng tơlơi ƀlŏr đôč. Anŭn hiăp sĭt anŭn anai ñu lĕ ih ƀlŏr. Anŭn hiăp ƀlŏr ñu lĕ ih sĭt. Ƀu hmâo phara lĕ rơnŭk ta anai. Ih lĕ ƀơi bruă kơđi čar. Mia thŭn mơni kah jing. Ƀlŏr ñu lĕ ƀu jing ôh, ñu lĕ bruă hmâo mia thŭn. Ha čô dơ̆ng lĕ anŭn blan dơi jing tăm tañ tơ rah mơ̆ ñăp tăm. Yua kơ lĕ, yua abih bang bruă mơnuih ta lĕ ñu ƀu kiăng tơlơi pơñen ôh. Bruă kơđi čar hăng tơlơi đaŏ. Pô pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo dua gah mơta, ta khŏm pơñen abih bang bruă. Kiăng tui pơhiăp Ơi Adai anai ñu lĕ, ih anăm ƀlơ̆ng bơngăt lui hrơi mơgi ôh, anai yơh. Hrơi mơgi ih mĭn hrơi mơgi, hrơi kơdih mĭn hrơi kơdih. Samơ̆ ñu hiư̆m pă anăm mơnuih ta, ta mă ta mĭn dram kơnăm ƀuh Ơi Adai ñu lĕ, tơl anŭn lĕ pơhiăp Ơi Adai hmâo blan ta čih anai. Prăk ih 100 triệu hmâo tŭ ñu. Pơgi hmâo mơ̆n Ơi Adai ƀu brơi ta tơnap tap ôh, ta blơi ƀơ̆ng ƀĕ 100 triệu anai. Anai ñu gi hmâo mơ̆ 100 triệu dơ̆ng anai ñu. Yua anŭn yơh mĕt wa. Anŭn tơlơi anai, ta ƀuh lu, ta čruk lan. Mĕt wa ñu tơ. Anŭn, pap ñe hŏ, rơmông anai, anŭn, kâo dŏ ƀơi hăng ia, hmâo dŏ kơ ră anai rê, Yuan pia kano. Arăng nao rê ngêñ. Anŭn đa arăng kơ pap ñe abih bang ih. Hmâo hiăp kơ hmâo hmư̆ kơ mơi ruă wê anŭn lĕ, tơlơi hơdip kơ ană mơnuih. Brơi ta hơdip hiư̆m pă, ta thâo pơmĭn lĕ hrơi ki hiư̆m jing. Ta pơmĭn yua hiư̆m pă, tơlơi hơdip ta hơget ta kiăng ngă. Yuan pia kiăng yŭ phŏng hlâo. Tơdah tơlơi hơdip ta ƀu hmâo prăp mĕt lĕ ôh. Tơlơi pơhiăp. Pơwăl tơpul công an ñu iâu ta nao pơ să mĕt wa. Ih ƀu hmâo prăp mĕt ôh, anai ñu ih thâo mơ̆ hiăp arăng. Ih khŏm prăp mĕt lĕ. Anŭn kah hơget ñu hiăp, hơget ih thâo lĕ kơ lĕ kơ ñu. Yua anŭn. Anŭn đa lĕ ƀuh kâo ƀu kiăng prăp mĕt ôh kâo. Kâo ăt hlŏ ñu tia čơ ƀơi kơ hiăp kơ ñu lĕ đôč. Dah bài toán gơ̆. Ƀôdah arăng kiăng tơña arăng hmâo đặt câu hỏi mơ̆n. Bài toán. Arăng đặt câu hỏi sel đôč ta thâo tưm. Yua dah ană mơnuih ta anŭn, Ơi Adai ñu brơi ta anŭn ñu hmâo giới hạn. Yuan pia tơlơi pơmĭn. Ƀu djơ̆ ih pơmĭn rơgao kơ Ơi Adai. Ơi Adai ñu hmâo tơm tiap. Tơpul mông ta anŭn Ơi Adai ñu pơkra ta mơsĕ mông đôč. Tơ abih pel ñu pơdơi yơh. Anŭn. Arăng rai mơsĕ. Mơ̆ng blung ñu rơbiă, mơ̆ng lŏn, mơ̆ng blung ñu pơnet, truh ñu rơbiă ƀơi lŏn ñu mơñai. Kiăng abih ñu mơñai djơ̆ yan ñu, ñu krô yơh. Arăng rai anŭn. Ta hmâo phara lĕ mơ̆n tơdah ih tơ ƀôn ha. Ta hơdip yua dah ta hơdip ñu čă tơ mông thŭn blan đôč. Arăng đuač kač ñu hơdip mơ̆ng mơnit, mơ̆ng mông. Arăng đuač tơdah ih tui ĕp ih ƀuh yơh ƀing wang wai, ƀing anai ñu hmâo mông ñu mơ̆n. Ƀing bui, ƀing asâo, ƀing mơnŭ ñu hmâo, tơlơi tơm blan, tơm blan tăp čah ñu tha drơi tăp năng. Ih ƀu hmâo ƀơ̆ng ñu ră mă ăt djai mơ̆n. Yua kơ lĕ. Yua dah ñu hmâo mông mơnuih. Ăt ñu hmâo thŭn ñu mơ̆n. Yua kơ ta lĕ mơnuih hmâo thŭn. Ơi Adai ñu mơ̆n ta đa lĕ ñu brơi ih hơdip đa lu ñu 100 thŭn tui anŭn yơh. Ih tui hơdip. 100 thŭn anai ñu ta ƀuh anŭn mơnuih ta hơdip 100 thŭn ƀu thâo mă bruă ta. Kơnơ̆ng tŏ ghê. Tŏ ghê ih thâo rơbat hyu. Ƀơ̆ng huă ih kăn thâo lơi. 100 thŭn laih. Tơgơi ih lu abih yơh. Yua thơ hăn ñu tui anŭn yơh, Ơi Adai tưm kơ ta. Mă mŏk kar kaĭ mơ̆n. Arăng đuač kar kaĭ. Yua dah ta hơdip lăn lu kơ tơlơi. Ñu arăng tơlơi pô pơjing ta Ơi Adai mơ̆ rơh pơjing ta tŭp nơ̆ng. Yua anŭn lu ayŏng adơi ta ƀu kiăng pơmĭn ôh hrơi ki, hrơi ki ta ngă mă, hrơi kơdih ta, hrơi anai ta pơmĭn, hrơi anai hmâo. Ih khŏm hmâo yŭ phŏng hlâo. Yua kơ tơlơi, mơi lĕ kiăng yŭ phŏng. Bruă chiến lược, yua anai chiến lược về chính trị, về nhân quyền, về tôn giáo, thế giới anai lĕ. Ih khŏm đe phŏng thâo ih thâo. Tơdah ta lĕ kiăng ki pơmĭn ki hơget lĕ Ơi Adai ñu kiăng tưm tiên tri lĕ, pô lĕ lĕ hlâo lĕ. Brơi thâo pơyơr kơ tơlơi anai. Ơi Adai ñu tưm, ñu iâu tiên tri anŭn lĕ, pô lĕ lui hlâo, Yuan iâu phiên tiên tri anŭn, Jrai ta lĕ pô lĕ lui hlâo. Pô mơsih. Lĕ lui hlâo. Tơ ñu blan tơi hŏ hmâo tơlơi ia lip. Pơrơngit kar kaĭ ñu khŏm hmâo, dự báo Yuan pia, dự báo thời tiết ñu mơ̆n. Mơ̆ng ih lăng pơiă hlơr kơtang. Laih dơ̆ng, ñu čơmă hơjan angin yơh. Anai yơh. Ñu hmâo yŭ phŏng hlâo mơ̆n. Anŭn abih bang hơdră yơh, mơ̆ hơdră ană mơnuih, ƀu djơ̆ ôh hơdră Ơi Adai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah ta lĕ, kâo ƀu kiăng pơmĭn lơm gih ôh. Yua hơget Ơi Adai ñu dưm thời tiết lĕ. Dưm rơngit lĕ. Mơnơ̆ng khŏng phang tơ ñu, tơ ñu hơblan dua blan, khŏng phang tăm, djơ̆ ƀiă hlơr. Tăk tĕ thâo ôh tăm, ta thâo ôh. Adai anai čơčan. Ih mưn tơčan, ih čơčan ôh. Anŭn. Rơngit Jrai lĕ Yuan pia thời tiết. Anŭn. Đa mơnuih ta lĕ, kâo ƀu kiăng thời tiết ôh, kâo ƀu thâo krăn anai dih, kâo thâo hrơi anai, yua hrơi anai, dih, dih, kâo ƀu kiăng pơmĭn hiư̆m pă, mơ̆ng gih hiư̆m pă či truh yua. Tui kâo hmâo lĕ, kâo lĕ lŏk lĕ dơ̆ng. Sa čô hmâo prăk 100 triệu. Ơi Adai brơi ñu, yang pral mă bruă anai dih hmâo 100 triệu yơh. Ñu lĕ gih kiăng tui pơhiăp Ơi Adai anŭn, hrơi anai ta yua hrơi anai, hrơi gih mĭn hrơi gih anŭn. Hrơi anai ih ƀơ̆ng hơbĭ 100 triệu anai ñu gih ih hmâo dơ̆ng mơ̆. 100 triệu dơ̆ng. Ƀu hmâo. Yua anŭn ta yua lĕ pơhiăp Ơi Adai Yuan pia ñu ngược chiều. Tơdah ta thâo pơñen klă, ƀu pơñen, ta hmâo rŭng răng ôh met wa. Yua anŭn abih bang bruă ñu pia pô lĕ lĕ hlâo, hăng pô thâo pơñen kơ pô pơhiăp Ơi Adai. Rơnŭk Ơi Adai đưm đă ră hlâo dih arăng brơi thŭn tha thâo rơpơi. Thŭn sơdai thâo pơkơnăl. Ta hmâo phara ôh. Ră anai ta thâo pơkơnăl gơ̆t Yuan pia truyền thông. Lŏn pư̆ čư̆ mơgơi ta ƀuh laih. Čar anai blah čar dih ta ƀuh laih. Ia lip ƀuh laih. Djăp dram gơnam, kyâo pơtâo djel anai dih. Amĭ hil kơ ană, ană kah amĭ ama. Ung lui rơkơi, rơkơi lui mô̆. Hiư̆m pă, ka ƀuh ka, anai ƀuh yơh. Tơ ană ƀôn sang ta mă bruă čar dih čar anai hiư̆m pă, ƀuh ka, ƀuh laih. Yua anŭn ñu hmâo plĕnh ôh abih bang bruă arăng hmâo lĕ hlâo, ñu yua tiên tri. Ƀu hmâo phara lĕ ih krăp hmư̆ kơ tơlơi pơhing, krăp hrơi mông, krăp hrơi ƀlĕ ih krăp lăng kơ tơlơi truh ƀơi lŏn. Ñu hmâo plĕnh. Yua anŭn abih bang bruă kiăng thâo pơñen lah hrơi mơ̆ng gih hiư̆m či truh, hrơi anai hiư̆m kơ̆t ta jing. Mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ñu, ta khŏm Yuan pia theo dõi hàng ngày ta thâo chiến lược vì cuộc sống con người, về chiến trường ñu yua anŭn kinh tế, về tôn giáo, về nhân quyền anai, hlâo kơ trĕč ta thâo. Anŭn kah ta hmâo rŭng. Tơdah ta ƀu thâo ôh, ta lĕ kơnơ̆ng ha sa kơnơ̆ng djai ta pô đôč. Anŭn met wa hlâo abih mông laih rơkâo pap ñe abih bang ƀing ih mŭt lăng asăp kơmơi pơdŏng lu anai, ruă ruê Dega News. Kiăng ană ƀôn sang ta. Anŭn anai lu tơlơi ngêñ mơi dŏ ƀơi hăng ia anŭn met wa. Tơlơi tâo arăng nao rai ƀu tluôn anai. Ƀơi kơ ră anai kâo dŏ ƀơi hăng ia, dŏ pơ sang mơ̆n ñu ƀiă mă. Anai jing tâo arăng nao rai hăng ia arăng čơ mơnuih. Čơ mơnuih nao rai đa arăng du lịch anai. Đa nao pơ dih nao pơ anai anŭn, čar arăng tơ anai, čar Thái anai lĕ, ih ƀuh. Ngă sang, ƀu djơ̆ tơ ană Việt Nam ta ngă sang. Việt Nam ta lĕ ñu pia đào móng ñu. Ngă sang samăng, pơ anai Thái ñu hmâo đào móng, ôh, yua Thái kơ ñu pŏng đôč met wa. Samơ̆ kơjăp mơ̆ sang. Năm tầng, sáu tầng, 10 tầng, 20 tầng dih sang. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih, Dega News kơ hŏk mă ƀing krăp lăng ayŏng adơi khăp ing, mơ̆ng mơnit mông kơmơi pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Krăp mơ̆ng pông, krăp hĭ lĕ lĕ, pơkơnă ƀôn sang thâo. Bơni ta ƀă dih, ta ƀă mai.